Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, ia angni gitalgipa update video-ona, da·alba aro mangsa viral video ra·baenga. Na·song jeko phone screen-o nikna gita man·enga, da·alni viral video ian aro mo. Na·song nibo video-ko nian ma·sigen mairokom. Iarang, ia Nomal Pante aro mo shopping mall-o shopping ka·na re·angamung. Shopping ka·na re·angani somoi on·tisa side-o re·angemung. Bisongde mai ka·enga, kisaenga aro mo. Kisaenga, bisongde gualjokma maian. Bisongni kisangode maia, ia glass dongamo. Ia glass dongode, iade wal-ba ong·ja, mangba ong·ja aro mo, iade pordaba ong·ja, glass-sa, bisongba ma·sijama maian, da·o bisong kisae dongani somoion, sawan nukjok, ia mandede nukgipaba iade dinggu dakgipa mande nukahakon, unigimin biaba video ka·emung, upload ka·jok aro mo, ia video-ba bilongen viral ong·enga, social media-o, na·song jeko agana nanga aganbo aro mo, aro like, comment, share-ba ka·iangbo, naba uncha dakskiangbo mo. Ripengrang, indake dakgipa manderangko maiko agangen mo. Aia, shopping ka·na re·anga, shopping ka·bo name dake, banoba hotel donga, iarango re·angbo, rona re·angbo, banoba baita biaprangba donga mo. Bisongde ia shopping mall-koha bisongba man·jokma, kisana. Aia, indake dakgipa manderangko maiko agangen mo, ripengrang. Na·song jeko agana, comment box-o aganbo, hai, dakon an·ching chakadin mo.